Maler udi Jehova beni Roma. Uno beni Roma. Beni Roma. Uno beni Roma. Aya, kwa you debate. Opaki Nyasaye mang'on. Mungu wa rehema. Waloti ni Yesu kama. Mpigie Bwana mikono. Mokuongo wagon Nyasaye maduongero kama. Kwanza narudishia Mungu shukrani. Kumbet kod horuok. Kwa kukaa na kutulia. Kendo agon jakoma bende erokamano. Basi mwenyekiti wake asante sana. Kuom weche mabeyo mokelo. Kwa maneno matamu aliyoleta. Ng'ama nigi ite otimo nadi. Aliyepata kuyasikia. En thuolo maber otieno ma kawuono. Nafasi nzuri kwa siku wa leo. Kendo wadwa pako Nyasachwa. Tunataka tutukuze huyu Mungu wetu. To an ka chako watu na ruako uka. Akianza alisema kwa mmekaribishwa nyote. Jalno monyono kae. Yule aliyekanyaga mali hapa. Bed thuolo. Basi kuwa huru. Gimora mora mo Nyasaye ogwedhigo. Mtoto ambao umebarikiwa na Mungu. Ming'eyo kuom Nyasaye ni. Unajua kwa kutia Mungu wetu. Bed mier ni Nyasaye. Kama ni kucheza mchezea Mungu. To kae nu weri Yesu. Kama kuimba mwimbia Yesu. To kata kae pako no mar luedo. Kama ni kusifu tu ya mikono. Ya epak Nyasaye. Basi msifu huyu Yesu. To kapulo luar kuom mar Injili. Ukiangua kwa Injili. To yal Nyasachwa. Basi mhubiri huyu Yesu. Wachna amina. Sema amen. Na agoni thuolo. Yaani umewekwa huru. Haleluya. Amen. Hivi
Iwinjo. Unasikia? Ng'eyo ni ng'ema ber niya. Anajua kuwa unajua vizuri kuwa Wani nyasi mar ogole. tuko katika karamu ya mtoto. Wani shere mar nyathi. Hii ni karamu ya mtoto mdogo. Mane gimokelo Ndio waka. kikuu kilichotuleta mahali hapa. Mama na ng'eni ng'ema ber. Hapo wewe unajua vizuri. Koradi wako ni niya. Anataka kwambia kuwa Mokuongo nitie ng'at momiyo wameka. ya kwanza kuna yule aliyefanya tuko hapa. Nikech Nyasaye to osetimo ber. Manake Mungu alishatenda mazuri. Bogwedho. Akabariki. To nogwedho ng'a. Na alibariki nani? Haleluya. Haleluya. Kusewa bila Ama tumekuja tu. ni wawinjo nogole nitie. Ama kuna karamu tu tumesikia. Samori biro to kata wako be okorwa. Hata umekuja na hujakaribishwa. Chunye bor kodi. Moyo wako uko mbali na wewe. Haleluya. Haleluya. Ene mamiye thuolo mokuongo Atapewa nafasi ya kwanza katika uga huu. Kapoka miyo ng'ata Kabla ng'ata. yote ile hajapewa Mondo nafasi. nyisu ane to en nadi. Ila tueleze kwa ni namna Wadu watu gani. ni kaini machiegni Nyasaye kweli. Tuone Mungu akubariki unapokaribia. Amoso dolo muri kamaler mosi Yesu. Amoso oganda duto moyole choko mangima Yesu pak. Amen. Neno ber mar Nyasachwa. Ni uzuri wa huyu Mungu wetu. Momiyo wachopo eklesia ma Nyasaye. Kwanza tunafika katika eklesia ya Mungu. En ng'wono mare Ni rehema yake. nikech de onge en Manake pasipo yeye kata de wapango hata ingekuwa tumelipanga de ok otimore. haingetendeka. Kuom ng'wono mar Nyasaye Kwa rehema ya huyu Mungu gimokeli ka kilichokuleta mali hapa. bed nyasi kama Ikuwe hata kama ni karamu hivi. inyalo po Unaweza jikuta kiyaye gi gimoro kutoka na kitu. mosebet kachalo ngima Fanya kwa ng'ato. kisumbua maisha ya mtu. Apako Yesu med. En ng'wono mar Nyasaye Rehema ya Mungu kadonje choko kama ingia katika mkutano pile pile kila mara. kanisni mwaleme Kanisa bado tunaomba. inyisowa Tunaambiwa kuwa kwabet piny kama tukikaa chini jinsi tulivyokaa twabet motang' kuom na Nyasaye. tukiwa makini. Apako Yesu med. Asifiwe Yesu. En ng'wono mar Ni Nyasaye rehema ya Mungu arwakou mang'eny tumekaribishwa kwa sana. nikech de onge un Manake msingekuwa nyinyi de an kenda angelikuwa peke yake kada pango ku onge na angepanga kama mko. ok nyal timore. Haiwezi tendeka. Miyo arwakou duto Posa amewakaribisha ochakore ne olo kuanzia mangima madhabahu. Nyasaye polo gi piny mondo Mungu ogwedhi. awakaribishe. Asanteni.